Bueno, mi gente, nos hemos equivocado. Íbamos a venir a estación de Llagostera. Pero a la estación. Llagostera no tiene estación. Entonces nos toca ir a Ermita de Sant Ampetit. Para quien quiera la UBI, pues es aquí, a 10 minutos de Llagostera, de la estación de Llagostera, la estación fantasma, ¿no? Hay que pensar. Pues la vaca y las vacas, ¿cómo vas a cabrón? La cabra y la vaca y los payeses y las payesas. Las cosas. Vamos a ver aquí el olivo. Vamos a ver. Está bien agarrado, ¿no? ¡Hola, otro plan! Me cago. Rendido.